nang lipipo si hindi alam ninje red lo pusi niliphan akulat hempu banang pu laso arni jongsi nilile lam thak dun deng posonte nilisi nereng isto tujian ba emethang hemlong ta ili bangalam si ninje du nang rong loma ili methang hemlong ta me ili bangalam si ninje du nang kok boma Why should I speak in Hindi? Okay. Why should I speak in Hindi? Okay. ili karbi tu mangle akapre ili tu mangga bangalam ke thegunde si ili bang ka therak thu bang bang khai la pen bang bang adim ami thang alam la pen culture ka chira komphan kai ke ta bor ipik ang tangmen ke bang tum pulote ili tu ma culture na promote pom pivek nai lage ang ton school long tami compulsory ili tum karbi and them song ge bivek nang bolake In hon pilong ri one kaching hon so karbi mu ili tum pinila so ipialam ili kaning je pena alam da ili discuss na lapen ili tum a solutions tame ili tum bor ipona lapen chethan chimung pona Kalau, oh kalau, dia nak connection ka to? nili ilong isi akulat damlo nili akulat long nili hormucho namphan nili damlo lapen akulat long nili bang hindi alam pensi nili bang ningje pensi nili bang hormu hanglo bon sitame akulat hempu bang nili phanang pulo nang li polo hindi ningje red ke nang li nitu nili tumalam thek thema nang li nili tuma dimno do tapo nili phan lason se nai lasolam karjulong pen bang ke ilinding hedi ing hang dakan pin lo lapen bang bang adim ke bang kaprek ang tangman ke bang tum tame business ahin tame kulat ahin nang claim bus tame adukan long tame na hok tame la leng le kona state ma tame alang litum la symbol bala tuma culture man promote man vekni nang li showroom pen chenglok ba kulat aso asas tame amen ke tok tame alang litum a khor pening lapen alang litum culture symbol ke dodun vekni na hokno lapen penang an thek dam long eli karbi tum la ke charlie ki kom hek tum na do ba charlie le det tum na do lo charlie le tum na do bonstai la tum tame ke charlie ave that pot bangalam thek dun de that posini li ke kulare da ma therak du thangalong rilong ke il dum ke thera gi alam si ave lada ke eme thangalam pensi kai ke ta ili chingki kaje than kai ke nang sot lo labang ke ili li kaning je du na ron ave bang bang si ili tuma dimlong si bang kamna choklemi ba kamna chongdat pustame bang si ili tuma lamna charlie dun si bang si ili long nai ningje du nei bon sita me non ke lason kali dalo ili thek dam long bang ke ili bang si bang alama charlie du nei thek tame ili sika ningje du nang ko gote lasi la so bang pini pen ili tuma ing tonang po ipialam lapene culture jon se kachira kom bek ji pulote government lapen organization thman ili tuma chong hong masi nang nelo nang lita responsibility dolo nilita ni responsibility dolo ili tuma duty lo lake lapen kulat bethe betha akimi ang taman ke bang tum do pulote alang litum kulat long pustami alang ti ili tuma symbol ma isima isike ili tum bipon veng nei lapen ili tuma culture tami alang litum promote pane bang bang adim long son ili tum non charlie don bom nang po pini penang parke kulat bethe betha dam stame ili tum ime thanga lampen si pini penang parke ili ninje dam nang po lapen kulat long amen tok pustami ang tangmen ke bang tum pulote ilituma culture na promote pom pivek nai lage ilitum asimbul tame yad non alang litum kulat amen tok long ilitum nang tar pom pivek ni ilitum asimbul klang vek ni lake compulsory lo lake ilitum solution bang anve lo je ilitum ipi alam kacherai komi pulote ilitum kulat bethe hithi bethe ilitum na hogle dam stame ime thanga lambang ke ilichichi kaning je nei kenang sodlo lapen ning je thelo pini penang parke ilitum kaiketa ipialam lapen ilitum culture kacherai kompansi kadogo beta bor ipo kardo